kannete a tloswa pela rona. Mme selemong sa 1994 yaba wa phahamiswa. Jwale ntate Motaung mohlomong bakeng lena re ka sheba ho selemo sa 1960 hore na dipalopalo di hlalosang bane. Number 1, o latela puo ya Seheberu ke lentswe lena alert e le ho hlalosang kopano. Mme nomoro ya borobong ke lentswe lena tef e le ho hlalosang ketelo. Lentswe la botshelela kapo nomoro ya botshelela ke lentswe lena valve e le ho hlalosang ho kopanya kapa ho tlama. Number 4, ntate Motaung kapo nomoro ya bone ke lentswe lena dalet e le ho hlalosang ho bula. Jwale ntate Motaung ha re di nka re di kopanya obane nomoro ya pele e bua ka kopano. Ore yena ya yang hona le ntho Modimo a e beileng ho yena hore a kopanye. Hallelujah. Ntate Motaung re tla re ya pele re lo sheba hore na puo ya hae ya pele ha eta ho lokola ho ya re. Nomoro ya borobong yona e hlalosa fela hore jwale Modimo hore eketse ka hore a phahamise ya tlang ho sebedisa hore Afrika Borwa e lokolla ditlamong tsa bohanyapetsi le ditlamong tsa kgethollo ya mmala. Maine. Nomoro ya botshelela yona e hlalosa ho tlama hore tsena tse ntate Motaung di arohane di kopane maelong. The hoja a ilaishwa sehleke-hlekeng a ishwa ntlwana-tshwana empa sepheo kapa mandate ne lo tlama kapa ho kopanya. Hallelujah. Qetellong ntate Motaung le hoja a ishitswe empa nomoro ya bone e hlalosa ho bulela. Hallelujah. Nka nna ka dula dilemo tse 27 empa o bua nnete le mmati la tokoloho le tla bulela. Hallelujah. Ho ja ntate Motaung ba ileng ba mo tshwara ba ne ba tseba hore empa fela ye taba ya nakwana ke nnete dilemo tse kalo di ngata empa qetellong ho tla bulela. Ha ba ka ba tseba hore nomoro ena ya bone ke nomoro ye wa tlang ho tsama ka yona ho fihlela e ba mo presidente. Ha ba ka ba tseba. Ntate Motaung Ha ba ka ba tseba hore ya kwanwang morero ke kopano. ha ba ka ba tseba hore Modimo o sebedisitse hore e tlo tla karolo to tsamahanya Afrika Borwa. Ba ne ba sa tsebe hore ho na le mati la le tshwereng le tlobulela. Hallelujah. Le ha ba le ka ho le kwala ka di state of emergency. Le ha ba le ka ho le kwala ka hore bokela melao ya kgethollo ye e hamro na batho ba batsho ka thoko. Ntate Motaung ha kena ho iloba ho bua nnete morero wa kgethollo ya mmala ke hore motho wa motshona bona jalo ka phoofolo. Ha ba ka ba tseba. Ya kwetsweng ya kwametseng ho na le mati ya le tshwereng. Ha re kwala banwana ba etsa empa ntate Motaung qetellong. Ha re kwala ntate Maine ha tswa 19 kore ha e ba mo presidente 1994 for ya ntse ile teng a ya sutha pela hae. Ntate Motaung ha re etsa dipalo ke a tseba wena o fitile arithmetic-ing. A re ke etsa dipalo ho tloha ho 1964 ho ya ho 1994. Go fa sebaka morutu. Eke ke etsa dipalo mohlomong bakeng sa ka le momamedi ha mpe re sebedise letshwao la tlosa jwale re qale ka e qetetseng re qetelle ka e qadileng. qala morutu wa ka tswela pele. O bolela ke 1994 ha o tlosa 1964 ho sala mashome a makae? Mashome a mararo. Kakata. Number 30 ke nomoro e kgolo. Morena Jesu o qadile ministry ka dilemo tse 30. Maine o reng jwale? Ha ke hane ha na le dilemo tse 12 o la ka dula tempeleng pa ho qala hore ntate Motaung a nke marapo e le corporate manager ya mmuso wa ntatae.
o ka dile dilemo tse 30. Oh, batho. Ntate Motaung le go bolella morena a tlotsitswe makgetlo a mararo. Hallelujah. E leng Dafita ha na phanisetswa hore ne o na le dilemo tse 30. Hallelujah. Josefa ha na phamiswa. Ah! Ntate Motaung a bewa o na le dilemo tse 30. Ay, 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 ay. Woo! Basen twen susitseng ntate Motaung hobane selemong sa tsekete makgolo a robo mashome a robong a nang le metso e mene. Hallelujah. Bele hona dintho di bang jalo hobane ya e moholo e le morena Jesu Kristo mora Modimo dilemong tse 30 ke a tshebetso e qala. Ntate Motaung jwale selemo sa sekete makgolo a robo mashome a robong a nang le metso e mene re bona nomoro ya borobong e pheta makgetlo a mabedi. Ah, Maine. Pheta makgetlo a mabedi hore Afrika Borwa ya nang hantle. Hallelujah. Empa etelang ho tsona ho ka etsahala eng kapa eng. Ke taba hore le mativa le dibutswe. Hallelujah. Le mativa ha le butswe o tsebe bahanyetsi ba tla nne ba lwana. Hallelujah. Bahanyetsi ba tla nne ba leka ho hulela morao. Ai! Ke bua jalo ka moruti hoseng hona ya le mati ha le bulela Israel Faro a sala morao. Yay! Faro matha ka mora hae a batla ho tsebana melawana yena e entse jwang a batla ho nka melao ya itseng a itsebe kgotleng la dinyewe. Modimo a bolella Moshe di ratso di bonang ka jeno moruti ba ine tlhokoana o keke wa hlotse o di bona hape. Moruti wa ka. Hallelujah. Ana ne ena o buletse. Ai! Batho o buletse bana ba Israel. Ah! Ha ke la ka le wa kela kutla. Ah! La o kwae. Ah! Ke mpa fela ke bonela signal moruti wa ina ha wa politiko moruti. O fara ba ntse ba le teng. Mpa le mati le butse ntate Motaung. Ema hona teng mona. Mo mamedi motle. Ke lenaneo la makgulong a matala re ne ro fa hanyane ka ntate Nelson Rolihlahla Mandela ka ra lenaneo lena le leholo kgweding ya ntate Mandela ke mo ntate Maine o hlaloseditse 1964 a bela hape o hlalosetsa 1994 ke a leboa mofokeng motle mosebetsi rona o sa le mongata ke nka mabenkele Kabona gets and Sonny Kabona shining, Fenter Kabona, Lademan, Kabona Nepo, champions, Kabona Nepo, Chakili Kabone, Kabona Nico, Chawale, Kabona Smith and Benny, victorious, Kabona Nepo, champions. Stand tall, Africa Borwa. Let's anyaole. Meletse netball magabane ka Telkom. Re charge ka 30 rand ka ba ho feta. Dial star 180 hash. Ebe o itekela bundle. Telkom. Ngwane se dume. Khotso. Hope wa lefatshe wa netball. Khotso. Dumela ngwanesi. A di kopanya ntate moruti Maine ya ratang dipalo ya ratang thuto ena ya dipalo a tlola le mong metsotso e 22 hona jwale ka mora hora ya boropone lenaneo ke makgulong a matala a the tshabeletso le nkare ho yona ke lesedi FM a kobele nna ho tloa hona jwale he mothemotle o fihlela metsotseng a 30 ka mora hora ya 10 ke kena lapeng la hao hona jwale ke kena ka khotso ke kena ka lerato ke kena ka jarting ya hao ke kena ka khotso ke kena ka lerato a kontumelle ke tle ke kene ka koloing ya hao
o ntumelle ke kene mosebetsing o be le nna hle ha ke ba le wena khara lenaneo la maqhulong a matala go wena ya hlokahalletsweng modimo no wa dimile mme o boetse o latile lefu re tsama le lona ebile re robala le lona lefu re tsoa le lona lefu ke bophelo mme bophelo ke lefu ke a tseba ebile ke tseba ka mo utlwileng bohloko ka teng phephi askisa ho tlaloka morena o nampa o adimile fela mme ke mona o boetse hape o latile ha re phamise lebitso la hae metsotso e mashome mabedi le metso mene ka morao hora ya borobonga ke ya kokota dipetlele mono ebe ka o ka fola wena mokudi e motle ke ya kokota ditleliniking ebe ka o ka fola hle wena mokudi ye motle ke kokota dikamoreng malapeng mona ebe ka o ka fola ngwaneso ebe ka o ka fola ke ba bona ba lelapa ba titibetse ka baka la ukula ha hao fola hle ha ile ka jeno mommamedi jalo ka ke itse wena lenaneo lena ke lenaneo le kenang le mo hopolang hore le ke la kena teng empa le a kena lenaneo lena lenaneo la makgulong a matala le kokota mo hopolang hore le ke la kokota teng ke kopa hore hanka morapina ena o tlo utlo hore na ke kokota kae o tlo hore na ke kena kae o tlo hore na re thetsa kae mmoho le lefu maine
ona ka mo kenang ka teng ho lesedi FM maranrang a butswe hle mothemotle e butswe Facebook e kholo ya lesedi FM o khona o mpona ka wotlolowa o khona o bua le nna ka wotlolowa o senga letsatsi lena la Sontaha ka hara lenaneo la makgulong a matala hodima hlo metsotso e 30 ka morao hora ya borobonga. Mothemotle ha o kena le lapeng ka nako tsohle o batla o kena le lapeng le thabileng, o batla o kena le lapeng le tletseng khotso, o batla o kena le lapeng le mofuthu le tletseng mofuthu. Ha ona motho ya batlang ho fihla le lapeng le batang, le lapeng le hatsitseng. Ha hona motho ya batlang ho kena le lapeng le senang phomolo ka nako tsohle. Ha o le motho batla ho kena le lapeng le na le phomolo, e re ha o fihla lapeng la hao o phomole, ha o fihla le lapeng la hao khotso e beteng, e be khotso fela e renang. Ha o kena ha o ka tlunga, ha o kena ha o ka tlunga, tshwantse o dumediswe le ke monko o monate wa dijo, o dumediswe ke mofuthu o tletseng lelapa lena. O kene le lapeng le hlwekileng, e seng le lapeng le moteng ha ba qeta o phumula sejana sa hao ho sale monko wa fatuku. Ha wa tlameha hore ha o le ka le lapeng o fumane hore ha ba qeta o phumula sejana se o lokelang hore o jelle ka hare ho sona o utlwe sena le monko wa fatuku. Ha wa tlameha o kena kharo le lapa e re ha o fihla ha o ka tlung utlwe zinki ena le monko o mong o hlolang. Lelapa tshwantse le hlweke, lelapa le hlwekileng le haufi le Modimo. Nna ke batle hore ha o phumulwa tafole be e sala ka monko wa fatuku. Fatuku e nkga hampe. Ha o le jwalo fatuku e nkga jwalo ka tlung o teng ya botswa, o teng ya botswa, ya botswa yena o teng. Nkeke ka mosupa hona jwale, empa hona o bolela hore o teng ya botswa ya sa hlokomeleng dintho, o teng ya botswa pakeng tsa lona, ya senang taba le dintho, ya sa hlokomeleng dintho. Ha hona hore fatuki ka nkga e re ha e qeta o phumula tafole o salwe morao ke monko wa fatuku. Ha e qeta o phumula foroko o salwe morao ke monko wa fatuku. Ha e qeta o phumula khaba o utlwe monko wa fatuku. Lelapa le batla le motho ya mahlahahlaha, ya tletseng phososelo ka dinako tsohle. Ke ka moo lelapa le lokelang ho ba ka teng, le hlweke, le be le thabo, le be le mofuthu, le be le lerato.
motho e motle metsotso e 25 hantle fela pele ho hora ya 10 a ko bitse motswalle wa hawa a ko moletsetse hona jwale o mmolelle hore nana o la makgulong a matala jwale le bua ditaba o mmolelle hore nana o la makgulong a matala le kene ka tlunga le kene ka phapusinga le kene ka kamorenga le kene ka pelong ya motho e motle ke nako e telele re sa bui ka malapa ke ka ho ka tseno moya wa ka o itseng a kore ke kene ka hare ho malapa ke tsume thabo ke tsume khotso bophelong ba hao e re ko bolelle ke kopa nthona o ingole fatshe kapa o be le lenane o lena bophelong ba hao o keke wa thaba kapa hona o khona ho etsa hore molekane wa hao a thabe ha wena ka buwena o sena thabo o keke wa thaba bophelong ba hao le khale o keke wa e bona thabo o keke wa e bona nyakallo bophelong ba hao ha wena ka buwena o sena thabo bophelong ba hao o keke wa khona le ho thabisa yena yenwa yo phelang le yena wa bapala o le monna ka tlung o sena thabo o le monna ka tlung wena ka buwena o sena thabo o hloka thabo wena ka buwena o nana re tla khona o thabisa mosadi wa hao o tla khona o thabisa lelapa la hao o tla khona o thabisa bana ba hao o keke wa e bona thabo bophelong ba hao wena ka buwena o sena thabo o tla bona kae thabo o tla bona kae thabo wena o sena thabo o tla bona kae nyakallo ile siyo ka hare ho wena nyakallo ena yeo e batlang e tlamea hore e qale ho wena pele o tseba o ifitisetsa o motho e mong nyakallo ena yeo e tsomang e tlamea hore qale ka wena pele e tseba o fetela ho motho e mong le tla dula le lwana jolo khale lwana tjena hobane e mong ha ana thabo me ha khona o fitisetsa thabo ho ye mong le tla dula le qabana le bua ka mo le buang ka teng hobane ha ona thabo wena ka buwena botsa monna ya dulang le mosadi ya dulang a tletleba mehlaena hore ho tena jwang botsa ntate ya dulang le mosadi le mmadi tletlebo hore na ho tena jwang mo botsa ntate ya dulang le mosadi ya tletleba mehlaena ha ona ntwa e tlisang e thabileng kana ko tsohle o tlisa ditletlebo kana ko tsohle o tlisa dillo kana ko tsohle o tlisa kore hey botsa monna ya dulang le mosadi ya tletleba mehlaena o tla o jwetsa hore ha ona thabo lapeng laka ke kgathetse ke ditletlebo tsa mehlaena ke kgathetse ke dillo tsa mehlaena ke kgathetse ke boipelaetso ba mehlaena botsa monna ya dulang le mosadi ya phelang ka boipelaetsa letsatsi le letsatsi mo botsa hore na ho jwang ka tlung na thabo e teng ka tlung na monna ya dulang le mosadi ya dulang a ipelaetsa letsatsi le letsatsi a tletleba letsatsi le letsatsi alla letsatsi le letsatsi tsa bo mmotsa hona jwalo ho jwang ha hae ka tlung hona jwalo ho bodutu
go bodutu. O di mahlo metsotso ke ena ke mashome a mabedi hantle fela go leba goreng ya leshome mommamedi mo tla dumela le nnaneo ke la makgulong a matala ka jeno ke kene lapeng la hao ka jeno ke kene motseng wa hao ka jeno ke kene nomorong ya ntlo ya hao ke kene ke ka hare ke kene o batla nyakallo empa wena ha ona yona o batla thabo empa wena ha ona yona o tla ifitisa jwang botsa monna ya dulang le mmaditletlebo o tla o bolella gore ke kgathetsi o tla re ke kgathetsi e re ke nke mabenkele Springbok di bapetse le dinaha tse ngata tsa lefatshe mme ba hlola ba le Japane le ha ba ne ba le hole le hae FNB ile ya netefatsa hore tshehetso e tswang ho maAfrika Borwa e dula e le teng ka ho ba romella melaetsa ya lona ya mahlohonolo ka 2023 re a etsa hape romela molaetsa wa takaletso tsa mahlohonolo ho ba tshehetsa nomorong ya WhatsApp ya 061 522 6553 dumela ke gapela monyetla o ja breakfast le di Springbok pele di tsamaya FNB ba tshehetsa dumela ba ngwaneso Springbok hona le dipehelo FNB ke lekala la First Rand Mobotse. Limited. Sure, Smart Spend. Ke bua le lona ba sa fellweng. Di tlefa tsa senokonoko. Hallelujah. Lona ba dipokotho tse- Dumela ngwana mme Haeba o rata double pet, Dumela ngwana mme. e tla go seta ka 39.90 fela. Haeba o motho wa double cheeseburger, Ah. kapa o ithatela jalapeno double, ke nako ya hao e. Hobane theko Ah. e tla go thabisa. Fumana nazo small meal ka 39.90 fela. Bokella di-loyalty points ha o sebedisa My McDonald's app. Nazo! a ko kene le lapeng le phelang ka ditletlebo o tla utlwa taba a ko botse monna ya dulang ya ratanang a ko botse mohlankana ya ratanang le mosadi ya dulang a mollela ka ntho tse sa feleng a mollela ka ntho tse sa iseng motho pele tse khore tsa mo motsa hona jwale go jwang tsa mo botsa gore na ka ro lerato leo la bona go jwang
la sena ho mosadi a tletlebang a ke a se utlwa le se utlwa la o ka se bina monate wa se bina jwalo ka hlengiwe mhlaba tjena ke a utlwa a ko botse mosadi hona jwale ya dulang le monna ya dulang a monyenyefatsa ka dinako tsohle botsa mosadi ya dulang le monna ya dulang a monyenyefatsa ka dinako tsohle o tla o jwetsa hore ha hona thabo lapeng leo ha iyo nyakallo lapeng leo mo botsa mosadi ya nyenyefatswang ke monna ka dinako tsohle o ka nna botsa le monna ya nyenyefatswang ke mosadi ka dinako tsohle o batle mono hore na o tla fumana thabo na o tla fumana khotso na o tla fumana nyakallo na ka jeno lenaneo la makgulong a matala ha ntse le kena motse ka motse ha ntse le kena lelapa ka lelapa ha le potoloa le fumana hore bothata bo teng ka hare ho malapa ke ka ho ke reng a ko botse fela o botse monna ka motlitlibi tla o jwetsa re ke kgathetse ha ke sa kgona ha ke sa khona ka lapeng lena ke kgathetse ke boipelaetso ba letsatsi le letsatsi o botsa mosadi ka mona o mmotse ka monna ya phelang ka hore a monyenyefatse o botsa mosadi ka monna ya motellang ya monyenyefatsang ya sa mohlomphing ya sa mmoneng hore ke eng le ka hara batho botsa mosadi ya kileng a nyenyefatswa ke monna hara batho hore na ho bohloko a kakang botsa mosadi ya dulang le monna ya monyenyefatsang hore ha mmone ka letho ha mmone ka letho ha mmono wa mokhantsha mmotse hore na ho jwang ka lapeng la bona ke a metsotsonga e leshome pele hora ya leshome ka jeno motho motle lenaneo la makgulong a matala le kene ka hare ho lelapa la hao le kene ka jeno wow kore ke a botsa wena moma o nana le tla phela ha monate wena khaitsedi yaka o nana ro tla phela ha monate le yena motho yena yena utlwanang le yena ka tsela yeo o leng ka yona ka tsela yeo o leng ka yona o nana hore ho tla ba monate bophelong ba lona abuti o nana ka tsela yeo o leng ka yona o tla phela hantle ha monate le ngwana yo wa motho ka jeno mantswe ya le a Basotho a fedile a neng a re ntwa ke ya madula mmoho ka jeno ntwa ke ya di-social media ka jeno ntwa ke ya di-social media ka jeno ka malapeng ha o qabanwa ntwa ke ya di-status o so tla bona ka di-status di-social media mbona hore mathata a teng mane ha o sa le yo nthwane ya hore ntwa ke ya madula mmoho ya hore ntwa ke ya madula mmoho e fedile nthwane ya hore ntwa ke ya madula mmoho ka jeno ntwa ke ya di-social media ka jeno ntwa ke ya di-status ka jeno ntwa ke ya di-status ka jeno ntwa ke ya di-social media ha o qala ho ba le bothata e matha social media nga ha o ba le bothata e matha di-statusing e fedile nthwane ya hore ntwa ke ya madula mmoho e fedile nthwane ya hore ntwa ke ya madula mmoho
ha Sho. Oh, motho motle a kore ke mabenkeleng ke utlwa ke tšhesa jwale a kore ke tshware mabenkele ai ke a tšha jwale sho. Rula mjeli e tsakile ka legala bakeng sa letlalo le salang le hlwekile le mongobo bontate le lona batho ba kutang khafetsa tshepa magaleng e a thusa bakeng sa leshwata ditlapedi ho omella le mathata manga letlalo tshepa magaleng hebal Rula mjeli ubane e ka o bolokela tšhelete ka ha e theko e bobebe e tlase e kgonehang ka boleng bo hodimo hopola ha e se magaleng ha se yona magaleng hebal Rula mjeli. Eskom ya utlwisisa hore motlakase ke wa bohlokwa kgwebong. Le ha o le jwalo, motlakase o sebediswang ha jwale o mongata ho feta phepelo ya ona. Borakgwebo ba kgothalletswa ho fokotsa tshebediso ya motlakase dipakeng tsa 7 am le 6 pm. Ka ho se tlohelle disebediswa tsa motlakase maemong a standby. Hallelujah. Mo le ho tima mabone a sa hlokahaleng. Hallelujah. Sebedisana re ka fokotsa load shedding. Hallelujah. Engwe le engwe ke ya bohlokwa. Hallelujah. Maikutlo a tla phamela hodimo Argentina e Sure. kopana le Afrika Borwa ho group Fedile ntho eo. papading tsa FIFA Women's World Cup. South America e tla kopana le Afrika. Fedile ntho eo. Mona wa FIFA Women's World Cup Argentina e nkana le banyana ba Kajeno ntwa. ka Labohlano la di 28 Phupu. Ke a di-social media. Ha e sa le ya madula mmoho. Sport ho DTT Channel 4 open Ho fedile. SABC 1 le SABC radio stations hape ho Fedile ntho eo. Plus le sabcsport.com sisonke mmoho bakeng sa papadi e ntle. Fedile. SABC Sport ke bahatsi ba semmuso ba FIFA Women's World Cup Australia le New Zealand 2023. Ha e sa le yo. Sure, must spend. Hallelujah. Bua le lona ba sa Sure. fetoheng. Di clap tsa senogonoko. Lona ba dipokotho tsa dikino. Haeba o rata double patty, McDonald's nazo meal. Dumela ngwaneso. Seteka ka 39.90 fela. Haeba o motho a double cheeseburger, kapa o ithatela jalapeno double. Ke nako ya hao e. Hobane theko ya tsona e tla go thabisa. Fumana nazo small meal ka Sure. 39.90 fela. Bokella di-loyalty Ai. points ha o sebedisa My McDonald's app. Nazo. Le tla dula le lwana hobane ka jeno ntwa e sale ya madula mmoho ntho di fetohile ngwaneso ntwa ke ya social media batho ba di fetotse dintho ntwa ke ya di-status ntho ena e otla ka mona e otle ka mona e otle ka ho mme e otle le ka ho ntate e otle ka ho mohlankana e otle ka ho morwetsana ha ke tsebe rena hobane ntse le tswela pele ka ho ratana le lwana hakana ha ke tsebe hobane le tswela pele ka ho ratana hore ne le be mmoho le lwana hakana kana ho sena khotso pakeng tsa lona ha ke tsebe hobane a ke tsebe le duletse eng le lwana hakana kana lona le babedi ke bua hape le wena ha ke tsebe o duletseng hobane le ya lwana ha ke tsebe a o buti o santsane o duletseng ha ke tsebe o santsane o batlang ho ngwana yenwa o santsane o batla eng ho ausi yenwa o a lwana le yena ha le utlwane empa o santsane o matha ka mora hae o santsane o matla o santsane o sukudisana le yena ha ke tsebo batlang ngwana ka ke tsebo batlang ka mora moshane a ke tsebo batla eng o a lwana le yena le a nyenyefatsana le babedi jwalo le tletse boipelaetso
ya hwantelana le babedi le jwalo o kilo bona mo hwanto wa batho ba leng khara boipiletso le babedi jwalo le etsa jwalo le ya hwantelana enwa o ya hwanta ka mona le wena o ya hwanta ka mona le tla ya kae ona na rotla kae ka bophelo bo jwalo o tla ya kae ka bophelo bo jwalo o tla ya kae Thiko akuna nqaleko ndiyakuthi ndakudinwa andile kamajola usengona kharale nana ola makhulong a matala o di mahloho ra ke a leshume motho motlahana ko yemetjena e batla hore ke hlenne ke tsamaye ke tseba o lata moruti Maine lefu wa ha Maine taba ya ka jeno e kene le lapeng le leng le le leng ngwaneswe ha ke buile shano okay ke le khale bophelong ba hao o sena thabo wena khorpe wena ka bo wena ona hana ro tla khona o fitisa thabo ie ho motho e mong o lokela o fumana thabo ya hao pele ha o fumane thabo ya hao pele e se ile teng thabo ena e unyetsi e ahile ka hare ho wena o tla khona o fana ka yona thabo ena ke molao o moholo hampe le ratong ono okay why ba le thabo ha hao ka tlung wena pele o sna thabo ntwengwe hape ke bonang ausie ngwaneswe tloela o tina ntate o ska motina tloela o motina wa tswa una le ntwengwe bophelong e etsang hore thabo ena e be siyo ka lapeng la lona ke ntwene bitswang ho tina tloela o tina ntate wena au sitlola o tina au butienwa ka o mosala morao ka mehala nako nngwe o motina ka hore ha o mo letsetsa morao tjena o betsa video call o batla o mona hore o etsa mono o na le mamono ntweno ho motho e mong ke ntho e tinang o a motina hore bona enwa o ntshetse morao le ratong ntho ya o tina ha e batlehi a o butie tloela o tina ngwanena wa motho ka o mosala morao ka mehala tloela o motina ka di video call ko o jwetsa ntho e kgolo ha ke bapala ditho jwang ka jeno re na le batho ba bangata ba bolayanang ka jeno re na le batho ba bangata ba bolayanang maratong mona bana ba sala le dikhutsana ha o re wena ka bo wena o motho ya tinang tloela o tina motho e mong ha wena ka bo wena o tina a ko ipata o ipatlisisa hore ha o tini na ha o tina ka hare o lelapa la hao a ko leke o khutla ho tineng hona ha hao ha o le ntate o bona hore empa mosadi no e ka re ke a motina ka ntho tse o ke di etsang khutla ha o le mosadi o bona hore monna no e ka re ke a motina ka ntho tse o ke di etsang khutla hle bakeng la bana ntate Maine dumela hape o seng hona mofukeng wa ka ke a leboha hle mora Maine ha ke bela ke kopana le wena hape metsotsong e 10 re tla ya mabenkeleng le metsotsong e 20 ka morao hora ya 10 ke kopa o fa sebaka ngwana chief
Ntate Motaung ke kala e se futhumetse. Hallelujah ntate wa ka hle. Ka jeno re kene ka tlung. A re kene ka tlung. Ka jeno re kene ka hara lenyalo. A Maine. Twe monate di mona mona lenyalo. Ntate wa ka. Mohlamo mwaneng a bona Adama a le nosi. Bodutu bo mo etile monna ya bitswang Adama. Hallelujah. Modimo a re e re nkeke mo zame moruti Maine o ya kae. Ai. E re ke zame Adama ke mo fefa. Wo. Ntate Motaung monna robatswa. Oba monna a tshwanela be le dikgathatso. Hallelujah. Monna a phomotswa. Oba monna a setsetse jalo ka kwadi. O reng jwale? Monna a bewa tulong e le nngwe. Oh yeah. Ya skaba monna ya binang pineng wherever I lay my head, that's my home. Ai! Monna wa dula wa phomola. Ntate Motaung operation ya pele e entswe. Bona modimo wa nka monna mo kenya theater. A mo phomotsa. A phomotsa monna empa o sanka. Ntate Motaung modimo wa saka mo fantse tla titibanya bohloko. Hallelujah. Monna nka peini ansa ditsim ayo. Ma. Ntate Motaung ke mpake ha fela hona le mo ke ampe. Kakata monna. Monna Ntate Motaung anka bohloko le jwa. Ai! Are ke manel. Hallelujah. La peini bohloko bona ke a manel. Ntate Motaung a dula fihlela le modimo a tlisa efa ho ye. Hallelujah. Moruti Maine le misomo. Ebe molekani yo o tliswe ke modimo. Ka nnete. Papa o itatetse yena. Ebe modimo o neile yena. Kapa Wena o izam. Da bo lo ka mo kutwa location. Kakata. Ebe o kopane kae le ye. Bua hle monna. Ntate Motaung ebe manyana ye. Mohlamo kopana le yona o tlile pina e jwa. Hona le nako ya hore o nahane o tshwere nonyana. O ba di na le mefuta e fapafapaneng. Kakata. Athe o tshwere nonyana e bitswang letlaka pipi. Wo, ai, Maine. Ratana yona Ntate Motaung. Letlaka pipi. Ntate Motaung le ratana yona. Ai! Hlola le tshwanetse dijo e na le lerata. Wo, bathong. Hlola o e haetse hokonyana mo e tla dula ka teng e na le lerata. Waha! Wa e besetsa mollo hore e futhumale e na le lerata. Waha! Motaung e jwalo hore na o e file dijo kapa o e beseditse nama ha e ba e tla e ja e ntse na le lerata. Waha! Hobane ke semela sa yona e jwalo e na le lerata moruti Maine tlhokwa. Kakata. Ntate Motaung ha o ka wa e etsa hantle e jwalo. Waha! Ntate Motaung re tlotla lentswe la modimo ke a utlwa. Ntate Motaung ke utlwa ka tsela tse pedi. Manyane ba o ka wa e rekela koloi wa e rekela mahlo. Waha! Ai, Maine. Ya ka isa mabenkeleng a dijo wa re lo phomola o go phuthulle mmele. Waha! O ka sebetsa lerata re na o shebile ma. Hallelujah. Ha o Ntate Motaung o tsamaya ka ka koloi o shebile wena ha shebatse. Oi! Ha ke se bona manyane na re tlo etsa jwang. Jwale Ntate Motaung. Wo! How tear tsa ha mona hore hai khona hona le bomme ba rata ditletlebo. Ai chi! Ha! O tla Ntate mo ga romela molaetsa re nna ha ka ke lekgotla la dinyewe. Ai, ha Maine. O sule motsheare ke lekgotla la dinyewe. A re moruti ke nyetse motšhutšhisa. Aya, bathong. A re mosadi a ntšhutšhisa. Ntšhutšhisa. Bosiu kaofela ya goseng ha thola. Ka nagana jwale taba di fedile a thenyewe tšhetšhisitse. Siyabonga. Mantsibuya ha ke fihla ke fihlela ka hara ditaba. Ai! Ke bula le mosadi ya complaina. Phemelo ke a o bona.
Maine. Hey. Joey. Hey, Maine. By habits. Ako etshwara hanyane mofokeng wa ka e motle ngwana chief ke tsebe ho nka mabenkele mme a dulang a swentse fahla sena sa hae ha sena thabo fahla sena sa hae khore e kare ke maya kopantswe le fluoretsa e seng hantle e re kenke mabenkele wa ka lenka o tsholo mora Maine we monna alla re ka tlaka lenyala le tlaka pipi. Bonus bonanza o ka menahanya airtime ya hao habedi nako le nako ha o recharge ho tloa ka 5 rand fela kapa ho feta o e sebedisetse di bonus voice bonus data kapa di bonus SMS jwale o ka letsa hangata fela wa searcha internet nako e telele kapa wa romella yo o mo ratang melaetsa e mengata ka mo o ratang dial fela *136 *4 *1# o tshintshele go bonus bonanza kapa ya le benkeleng lefe kapa lefe o ithekele MTN starter pack hona jwale hona le dipehelo re etsang ka jeno MTN. Momamedi dula le rona le moruti Maine o tlo utlwe moruti Maine ha kakata a o fa ditaba tsena e re le mo dutseng teng o le monga o ipatlele nano lena la makgulong a matala o tsebe go mamela Thuso Motaung o tsebe go mamela lefu Maine moruti wa ka mo fokeng e motle kakata phuka ntate Motaung o na le bomme ba dulang ba swentse hai ntate Bangelwa kana kotsohle o bo ipotse le ha etsa dijo o di etsa jwang ba dijo di batla pilo e thabileng o yena o dulang kgelwa o hloma monna o dula o lawa ke mana o nahana hore o na le bothata ba silo ka mpena ke matsoa mosadi ya phehang ka pilo e mpe Motswana di pilo e kopameng yo batho Motaung ha bona le bomme ba senang tebogo hallelujah mosadi ya pereng boikgantsho hey ntate mangwa re nna ke mo etsa hantle mahai moruti Maine a kotle mohlomo le bue le yena kapo le bue thapela hodima bophelo ba hae ntate Motaung ke le ka ho sebedisa mantswe ya tatema bjale ke tsama ke ntse ke a kgetha tsama moruti wa ka ke a Deuteronoma Deuteronoma 188 ako ke ho yona 188 temana ke ho yona o mo hlisitse dithota tse phahameng ke yona tse phahameng tsa lefatshe aba aja dijo tsa naha hey a momontshitse dinotshi tse tswang mafikeng le oli e tswang majweng a thata ha Maine jwalo o inka kae Maine jwalo o inka kae wena bibileng temana ika o mo fepile ka sereledi sa dikgomo
le ka lebese la dinku le ka mafura a dikonyana ka diphoko le ka lefi la koro ya sebelebele e nonneng metsi a mafubedu a morara empa jeshurune anona me araha anona araha ya bathong jo tsamaya Maine tsamaya Maine hle monna Ntate Maine mamela Maine hona le momamedi a qetang ho ngolla mona a re ntate Maine bathong bibele ye yena momamedi ke bibele ke Deuteronomy ha o sa kgolwe tsamaya o ya ho Deuteronomy 32 o qale ho verse 13 mo re neng re bala teng le moruti Maine o mo fepile ka sereledi sa dikgomo le ka lebese la dinku le ka mafura a dikonyana le ka dipheleu tse tswaletsweng bashane ka diphoko le ka lefi la koro ya sebelebele e nonneng mme o nwele veine ya sebele metsi a mafubedu a morara empa jeshurune a nona mme a raha tswela pele Maine ai kakata sho hey hallelujah me okay ke wa modu hona le bontate ba reng ha o modumedisa o ba utlwe bohloko o ipotsa baneng ke ne ke modumedisa o bone ka ile wa itshenyetsa nako ka o modumedisa ka sefahleo se ka reng se kwetswe ka katiba ya ulu le teng ulu e sa lohang hantle tswela pele Maine hey amenne phatla tinehile o ha ka qhibidia fela o batla o ya parlamenteng o batla o atamela ba di steps tsa parlament moruti Maine kakata jale ga ke Motaung o tla go bona ya tsheha ha ke tsebe ke lo bona khomo ha idimula ha idimula jwalo ke tla o jwetsa e tloainwile eng tswela pele ho lokile ntate ya o bolaya hallelujah hallelujah
Ele ha ona na uketile na ha fetona ansa morwa hona le bo mmebo boitshepo ba bona bo sisintsweng ke mahlapa tswa honta mo mamedi dumellana le nne hona le bo ntate ba jwalo be tla le ha mme ntse ntwentle ntate ha ona mohlala mo amo babatsa Aw Maine ntate fela ka tlunka mona jalo ka ha mme wa ka ka o thala ha ya parlamente atsa parlamente khutlela le kgwenya ha yani parlamente o tla bona utlwile antsa tsetse a tsebe taba ha ina ke monna se motshile di drugs hobane ke a tseba ho dula ile monna Maine part ha ka ka ntate Motaung ibile mamela he wena ntate Maine ha re le hona mo ha tswa e re go jwetse hona ntho mane ke a bua ke motsa Maine wena o so tla ngona lengolo o lengolle ba itapele una ntho ke batlang Maine ke a e bua hona jwalo nkutlo ke ne ke re ke e bue Maine o butle ke mabenkeleng e re ke tshware ke nke mabenkele moruti wa ka wa nkgale matshwantse ke mo mamele nako ha iyo ya ho nyehlisa tshebetso ka lebaka la ho opelwa ke hloho manonyeletso le sokolla le bohloko ba kaudi ao ke matshwao a ho ba le acid e ngata ka lebaka la dijo dino ho sa phele hantle le kgatello ya maikutlo ke ka ho ke nang vocal ya multiforce e nthusang ka ho fokotsa acid mmeleng le matshwao ao a ntshitisang iphumanela multiforce vocal ka dipaketana kapa mabotlolo chemisting hopola ke vocal multiforce ka ke kwa fumana boleng bo tshwanang ka hare ke ntsha le metswalle bosu ke boka we drive ho my way app ke romelle motho a tlang kgannela ho ya lapeng tshintshela ho my way o tlo kgannela makgetlo a 6 mahala ka we drive ya my wheels comprehensive cover bakeng sa code kena ho myway.co.za my way ke mofani wa semolao wa insurance e seng ya bophelo le tshebeletso tsa ditjhelete ditefelo ke tse tlwaelehileng mme ho na le dipehelo nakong ena yo re hlaselwang ke tshwaetso tse ngata o hloka mokgwa wa ho itshireletsa tshepa motswalle ya kopanyang bohlale ba setso le mahlale tshepa Promune e nang le motswako wa Sutherlandia e thusa mmele ho lwantshana le mahloko le ho thusa ho fola kgahlanong le kokwanahloko le tshwaetso ya bacteria Promune e na le melemo e ekeditsweng ya selenium le zinc fumana dipidisi kapa marothodi ya Promune chemising etsa Promune motswalle wa hao bakeng sa bophelo bo botle ke a bona wena Liz ke a bona Tshepo masikani ke na le wena Jefferson Mlua le wena Makatleho Tsholo ke a bona Kestrel Emona le wena Khampepe Samuel Pito le wena Semi Simpia le wena Royal Dia ke a bona le wena Lucky Tsubella re na le wena Kajeno le wena Kethiwe Ditabe yabo wena Tshepo o bela o hlaela hape le nanong lena Baring Center le wena Constance Mokonia ke le bona kaofela lona empa re ke fe moruti Maine sebaka sa o ra qete mosebetsi ona mo fukeng wa ka motho mo re ketela re tlo fa mo mamedi ditimana tsa tlotla ipalla tsona re mo file buka ya Deuteronomy empa jana re honta tena hona le bontate ba sa mameleng empa le hloho sina ditsebe is Maine Ouch! Hajwa. Hamanganga mutu. Umanganga Joey. Ntate Motaung oja mmona le teng o na tshwanetse re yena o hlola le tong ke ka manganga umanganga ana Ntate Motaung le sa sileleng ke kopa ke mpe ke katela hona mona a ke tsene ke le bakeng sefeng ke tla le ka hopola bua ntate hle bua mre kai
fapohela Maine ke a dumela ba mo shapile ba mo trapile oh shame a mo trapa a man Maine a shame Tanto sono la hari. Monna sa mameli. Umpona jeliti. ai Monna obeti woniche. Are moruti. Uwai paga wa monna. Monna mona ga utu. Ka fuga la ga na khale na dikotu. wa msia ona mo watsama tsama uri moruti waka Ach Maine Baroma 12 temana ke a borobong moruti wa ka ke ngotse ke ba file yona moyeng jwalo ka ntse re bua hallelujah amen hey hallelujah Baheberu 12 temana ke a leshome le metso e mene ke a o qetelena moruti ba Bible hantle ba Korinthe 2 leshome le metso e meraro mofokeng ba le temana leshome le motso o le mong hallelujah amen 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 re a leboa mofokeng wa ka o ntlhotse ka jeno amen mommamedi motle e re ke khutlele hape ke re o ka le reka lenaneo lena ho bohle ba utlwileng bohloko jwalo ka rile ra bua le matsatsing ana hore re bile le mosebetsi mmoko anula a mea kotsing me a hlokahala re re
Mamedi ke mo ke fellang teng ka jeno ngwane sohle khotso ke a leboha le lona mona Facebook ya Lesedi FM bobo le wena Lizzy kaofela lona botshepo modimo motle tata jwale ke na